Iawn, boy! Your girl Carys yma, gorau gweithio ar ôl. Mae dad, siwmyna can! Helo, bistro bach. Helo, gai fwcio bwr ar gyfer heno, please? I faint? Fi. Na, i faint o bobl. Just y fi, mae gennau vlog. Beth yna? Fatha vegans yn jogio? Na, mae gennau vlog, fel y blog ar y fideo. Rhaid, di'r vlog a'n set. Na, just un set. Iawn, ti'n ma'n bwcio release dim, mae dad. O'n i just rhoi heads up i chi, achos dwi'n mynd i fod y vlogio. Rhaid. Ac yn adolygu'r bwyty ar y vlog, just i fod yn deg, fel bod chi'n gallu bod ar eich A-game. Ti dal mynd i dalu, wyt? Wel, mae hynna fyny i chi. Wyt? Faint y gloch? 7. Anodd. 6:30 yn iawn? O ti newydd ddeu bwynt ded? Na, ti'n beth i gwybod, sti. Beth ydyn nhw? Justina. Neu Justina Bwyty. Iawn, jyst meddwl swn i'n llenwi'r salt shaker yma efo siwgr. Laff, ie. Helo? Shit! Oce, so ma'na boi o'r enw Aran newydd bwcio bwrdd am 5:30 heno. Mae am di proposio i'w gariad Llinos yn fama heno. Dwi wedi cymryd number y ddau nhw. Checiwch hyn allan. Helo, Llinos. Haia, Carys yma bistro bach. Jyst ffonio gyda'r haid y bwcyn heno am 6:45. Briliant, diolch. Welediad y gyna. Tra! Dwi yma yn lle fish and chips newydd John's yn Mhorthaethwy. Mae'n hilarious! Os dwi'n wedi cael y ples, tarcon. A mae'r chips yn edrych yn gwych. Get out. Bydden nhw'n blasu'n wych. Mae o'n siomedig bod y sawsia Sawsiad! mewn packaging plastig yn lle ramekins. Ond eto, mae'n amrywiaeth llwyr fel sos brown. Oh, man, too much. Da ni'n mynd i gael laff efo hon heno, de. Ia. Hello, bistro bach. Bendigedig. 22 saith. Dets brall. Gwych beth. Welwn i chi bryd hynny. Twrlw. Llais bosh fi ola. Iawn, hyn ydy'r plan heno. Mae Aran yn mynd i droi fyny am 25 past. Mae o eisiau fi ffilmio proposal fo. So dwi wedi rhoi fo ar yr un yn bwrdd â Tina sydd yma'n blind date. Dwi wedi rhaid i date i Mabon efo'r vlogwraig Justina Bwyty. Mae'r bride to be am droi fyny'n hwyr. Ac mae Justina Druan yn mynd i gael llong ceg o siwgr a'i chips. Sounds like a plan. Be ffocs fi mlaen? O, ala lad. Pwy yw hon? Dwi'm yn gwybod be sy'n digwydd. Mae'n dau bod... Mabon, yw hwn yn rhan o roleplay? Aia, croeso i bistro bach. Carys ydw i. Da chi di bwcio bwrdd? Pam bo chdi'n ffilmio? Cos mae Alan yn mynd i proposio i Llinos. A fi yw Llinos. Naci, fi di Llinos. Ac am y tro ola, Aran dyn enw i. Haia, Alan. Carys ydw i. Fi fydd eich gwyneddaeth chi heno. O! Os o pwy yw Mabon? O, fi. Fi Mabon. A Justina dwi. Justina Bwyty. Fa, just yn y bwyty. Settled i gwa. Maen nhw'n galw fi'n Mabon Parc y Coc, achos fferm rhieni fi. So, yw'r rhieni ti byw mewn restaurant? Mae hi yn review i'r restaurant. Chaos llwyr. Dim bwyd, dim gwasanaeth, dim clem. Hei, mae yna clams. Mae yna special bod. Pam bo pawb yn ffilmio? Dwi'm yn gwybod. Fi ma bod i'n rhywbeth o cam girl. Diolch yn wylio. Tan tro nesa. Tra. O chdi yn mynd i proposio i Llinos. Be heno? Yn fyma? Pam bo chdi eisiau ffilmio hynna? O'n i'n meddwl sef yn romantic. O'n i'n meddwl bod o just yn kinky virgin. I wish mi chani. Ei, mae yna gold. Os mae ti yw Mabon, ti yw Aran go iawn. O'n i'n trio deitha chdi. Wel, i fod yn dig, o ti yn bod bach yn flirty. Na, gon. Hei, dwi'n mynd gold bai arno ti. O, diolch Mabon. Ei, ti'n mynd ddrwg dy hunan. Fi'n gallu bod. So, ydych chi di dyweddio? Hold on. Cariadon? O, dyn bo? Ti'n mynd gwybod, da ni wedi mynd allan ystod blwyddyn. O ia, o'na goff, de? A dwi eisiau bod on am byth.
Wel, gen ti'r fodrwy. Ti ar dy ben glin? Ie, gofyn y cwestiwn, Mabon. Aram. Fi di mabon Tina. Justina. Fi yw Tina. O, result. Just gofyn y cwestiwn, ta. Oedd o fod yn surprise. Oes pai ti a phoeni, mae hyn yn ddigon o surprise. Ai, go on, Alan, gofyn y cwestiwn, neu? Bain! Fe bydd y romantic. Llinos. Mae'r flwyddyn dwytha ma di bod yn rili eitha neis. Ale, mae rhywun wedi bod yn practiso. Epic. A ti'n neud fi deimlo'n rili neis. Hapus even. Lwcus. Dwi'n lyfio chdi, Tina. Tina! Justina. Parker Cock. Llinos. Dwi'n lyfio chdi. Llinos. Pure poetry, mate. So neud i neud fi'r dyn hapusan y bistro. Seriously, Alan? Mae'n dau ddyn sy'n ma? Anodd bod na bysach na mabon Parker Cock. Neud i neud fi'r dyn hapusan y byd. Am rhodi. Ah, shit.